Banyok, jange duduk main jeh kok si. Oh, awo ko kito ni gaji besa, kijo sedak. Oh, jadi jupo saing gak jeh, jeh. Oh, sapa ko gapo namo, mugo kito ke, kijo mace kijo bodoh jah bagi dio. Awo ko dio ni gaji besa. Sedak dio. Pakak nok jeh ore. Tidok. Allah, jange jeh lah kok ore. Oh, walaupun kito ni gaji besa. Oh, walaupun kito gaji besa, berkeduduke tinggi. Jange jeh kok ore. Betul ko dok? Ha. Adulah. Ha. Ni sikik-sikik nok jeh kok ore, sikik-sikik nok jeh kok ore. Padahal kalu kito make, sebetulnyo semak kito lagi pado dio. Betul ko dok? Ha.